Oke bos, jumpa lagi di video saya bos ya. Semoga di video ini berfaedah bos, walaupun nggak ada berfaedahnya ya, ada hiburan aja bos. Oke, malam ini kita mau makan singkong goreng bos. Sebelum makan kita doa dulu ya bos. Lagi asik-asik makan, tiba-tiba ada tangan yang nyomot bos. Ya, itu dia kelakuan si adik saya bos, yang paling mantap bos. Dia mah kalau lagi makan, saya lagi makan pas dia gangguin bos. Dan tiba-tiba si bocil juga datang bos. Ini nggak pernah absen bos kalau lagi buat video ayahnya bos. Nah ini alhamdulillah ya bos. Pedasnya itu luar biasa ya bos, karena ini sambal ini pakai cabai setan ya bos. Cuman pas banget bos, singkong anget, nasi pedas sama minum es jeruk nih dia bos. Oke, jangan ngiler ya bos, nanti ngeces loh. Nanti sini sambelnya kurang, oke deh saya minta ambilin sama si bontot ya bos. Karena tadi saya ngambil porsi buat satu orang, ternyata si bontot gangguin lagi makan bos ya. Tapi ya sudahlah bos. Nah ini tangan saya lagi sakit ya bos, jadi makan agak susah dan ya tetap harus bersyukur bos. Nah jadi makannya agak gimana gitu kalau nggak pakai tangan ya bos. Nah kita lanjut makan ya bos. Rasanya tuh nikmat banget bos, di kriuk lembut lumer di dalam mulut bos. Nasi bontot ini nggak mau udah juga ya bos, dia ngikut sampai habis ya. Sebenarnya kurang sih bos, tapi ya sudahlah, nggak apa-apa lah bos, besok kita goreng lagi ya bos. Ini ada yang suka singkong sama sambal terasi bos. Kalau ada yang suka besok ke rumah bos, kita mukbang bareng bos. Mantap pokoknya. Info-info aja bos, main ke rumah bos. Bukan tiba-tiba sudah habis aja ya bos singkong gorengnya. Oke bos, karena menu sudah habis, kita sudahi dulu ya bos videonya. Semoga video ini bermanfaat bagi anda dan sehat selalu buat yang nonton, murah rezekinya dan lain-lain bos. Sampai jumpa di next time video yang lain ya bos. See you.